E te iwi nau mai hoki mai anō ki te karere i tēnei rā anei kei tēnei marae o Tuahiwi o Tautahi, otirā kei konei te kura reo o Te Waipounamu 2026 e tū ana i tēnei wiki nei ko tētahi o ngā tauira rangatahi o tēnei kaupapa i tēnei tau ko te kaitono i te tūru o te Tai Tonga mā te rōpū o Reipa ko Mananui Ramsden tōna ingoa nei kei taku taha i tēnei wā e te rangatira tēnā koe. Tēnā koe e hoa, otirā, koutou mā e mātakitaki mai ana. Tēnei te hau o mihi o tētahi rakatira pea, a rakatahi pea. He mea hou tēnei ki aku nei tareka ekari, tēnā koutou. E mihi ana ki a koe e hoa i tō whakawātea i a koe i ngā kaupapa o te wiki nei i tēnei kura reo ki te kōrero ki a mātou o Te Karere. Tuatahi, kei konei koe e tauira ana, pēhea te haere o te akoako i tēnei wā? Ā, he tino pai rawa atu tēnei noho kātahi o tātou e noho ana ki Te Waipounamu. Ā, ki a au nei he mīharo rawa atu te whai wā, ā, ki te ako, ki te whakawhanaukataka, ā, otirā ki te whakapakari ai tōku ārero, tō tātou nei ārero, ā, ki te ao hurihuri. E mihi ana ki a koe i te mea, tokomaha ngā uri Māori, ngā kaitōrangapū Māori e kōrero ana mō te nui kāmehameha o te reo Māori, engari koe, kei konei koe e hīkoi ana i te kōrero, e whakatinana ana i tēnā kōrero, ka mihi ki a koe. He ao wawata mō tēnei kura reo i tēnei tau? Hei whakatauira atu ki te ao, kei konei a Te Waipounamu, ā, me te reo o Te Waipounamu e e whawhai ana kā mahi kāmehameha e pā ana ki tō tāua nei, tō tātou nei rourou rakatira. Tēnei mātou, ā, e whakapau kaha ana tō tātou nei taoka tuku iho. Ka mutu ki te ao tōrangapū, kōrero koe mō Te Waipounamu. E hoa, kua āhua rua wiki pea i te kōpoutanga ōu hei kaitono mā Reipa i te tūru o Te Tai Tonga. Kua aha koe i i te rua wiki nei, e ai rānei he tangata, he tāngata rānei kua whakapā atu ki a koe ki te kī mana nui? E hoa, anei ētahi tohutohu, anei ētahi kupu āwhina e riro ai i a koe te tūru o Te Tai Tonga. Tuatahi ake rā, ā, i kī tētahi takata, E Mananui, kaua e ahi mātaotao, koutou mā e noho ana ki Poneke, ki Te Whangawhanganui-ā-Tara, ā, ko tētahi o ngā kaupapa kei mua i ahau, kia whai wāhi anō, ā, kia huihui ai ā-kanohi nei, ā-tinana nei, ki te whakaroko i ō koutou nei hiahia, i ō koutou nei wawata, ā, mō kā marama, mō kā tau ka te whakaheke mai nei. Otirā, ā, e hoa, I haere huri rauna ahau ki Ōtākou, ki Ōtipoti i ngā wiki kua hipa rā, ā, me te hui ki te taha o rātou o te mana whenua ki korā, otirā rātou mā o te, ā, o te ao, ā, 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 o te ao kore whare, ā, me ngā kaupapa nui, ā, kua puta mai nei. Pai tō kōrero mō Te Whanganui-ā-Tara, i te mea i taku taenga mai ki Te Waipounamu nei i ngā rā tata nei, Ka kōrero mai ētahi o te hau kāinga nei o Te Waipounamu, ka kī rātou, e harikoa ana mātou ko Mananui te tangata ka tono i te tūru mā Reipa, engari, kāre i Te Waipounamu te mana ki te tohu i tērā tūru, kei Te Whanganui-ā-Tara kē te mana tohu i te tūru, ko wai rānei ka whiwhi i te tūru o Te Taitonga. Nō reira, ki tō whakaaro, ki tō rautaki, ka haere koe ki Te Whanganui-a-Tara ki te kōrero ki a rātou me te minamina i ō rātou pōti kia whai ai koe i te tūru? Oh ai e hoa, kare e kore. Ā, me mātua, oh, kei te mātua mōhio ahau, kei a koutou, ā, ā, te wāhi kei waeka i a mātou ko te, ā, Waka a Māui. Kāre e kore ka haere au, ā, ka hui kātahi mātou ki te taha o koutou mā, ka, ka hau e whā, ā, koutou a, a Ngāti Porou, koutou o Ngāti Toa, koutou o Kāi Tahu hoki, Te Atiawa, ā, koutou o te mana e tū ana, e piri tonu nei ki te whenua, ā, kaha piraki au ki te whai wā ki te noho kātahi ā-tinana nei. Koirā te mea nui nē rā Mananui ko te kanohi kitea, nē. Kia haere koe ā-tinana nei, ā-kanohi nei, kia kitea koe, kia rongohia koe, otirā, kia whai wāhi hoki koe ki te whakarongo ki a rātou me te kōrero ki a rātou, nē rā? Oh āe, i kī koe inanahi rā, kia kaha ō koutou nei integrity-tanga, nē? Ā, me ngā mata e whā, kia whakapakari ai te honoka ki te pono, ā, me, me, me ngā āhuatanga hei whakaakeake ō koutou nei hiahia. Māku he, hei whakatauira, māku hei whakatinana ai ō koutou nei hiahia pea. Kia hoki mai ki Te Waipounamu nei, nā te mea kei waenganui tāua, tātou rānei i te rohe o Ngāi Tahu i tēnei wā nei. Mai rānō i tō kōpoutanga hei māngai mō Reipa ki te tūru o Te Taitonga, kua whakapā atu rānei a Ngāi Tahu ki a koe ki te kī mana nui, anei, ka tautoko mātou i a koe? Āe, ā, ekari he kaupapa nui kei te haere tā mātou, ā, ko te wai Māori me te, me te taha o te enu. Ā, ki te haere atu koutou ki kā wāhi, ki kā marae o mātou, ka mātua, ka mārakerake ana te kitea kā raru e pā ana ki te wai, ā, mō te tinana. Ā, me te wai mō te, mō te hanga whare, me te wai o te, ā, kaupapa atu i tērā, ngā wai e toru me kī. Ā, yeah, mēnā ka kī a koe, kia kī a tātou ki Kāi Tahu, ko te wai tētahi o ngā tino take. Tēnā koe e te tuakana e te rangatira, mihi nui ana ki a koe. Rawe o kōrero. Kia kaha koe, nā te mea mōhio ana au e tau nui kei mua i a koe. Mananui Ramsden e te iwi, kaitono mā Reipa i te tūru nei o Te Tai Tonga.